við ætlum að fara núna yfir vefþjónustur, breyta aðeins til, en höldum okkur sem áfram við að nota Express fyrir okkar. En það eru tveir fyrirlestrar í dag, fyrir hvað vefþjónustur eru og svo setni hvernig við útfærum þar með dæmum í Express. En vefþjónustur eru eins og mörg svona hugtök frekar opið og það er margt sem fellir undir þetta. En í okkar tilfelli þá erum við að horfa á þetta sem einhver samskipti yfir net, milli tveggja tölva, eða milli tölva. Þannig að erum við með einhvern server og klæntin okkar er ekki lengur einhver manneskja sem er að hérna íta á einhverja takka eða klikkað á einhverja linka, heldur er þetta einhver tölva sem er að gera einhverjar aðgerðir og við munum nota HTTP og það er ekki lengur manneskja sem túlkar svörin, heldur er það tölva sem breytir því aðeins hvernig við þurfum að haga þessu. En þetta hefur sett bara alveg síðan að fólk fór að tengja saman tölvur, þá var þessi kom þessi spurning upp, hvernig get ég látið tölva mína framkvæm einhverja aðgjöra tölvunni þinni og fá tilbaka hvað gerðist. En W3C skilgreinir vefþjónustu sem að web service is a software system designed to support the interoperable machine to machine interaction over a network. Þannig að það er þessi samvirk samskipti, vél í vél. Og þessi samvirkni felst í því að láta kerfin sem virka saman. Þannig að hún er tvíþætt. Fyrst þurfum við að vera með þessi syntactic interoperability, þannig að við getum tölum saman málið og getum skipst á gögnum. Þannig að bæði server og client tala HTTP og geta þessi tengist þenni saman og skipst síðan á einhverjum gögnum. Og hitt er síðan þetta með semantíkina, að ég veit hvað gögnin þín þýða. Þannig að ég get sett einhverja spurningu og fengið einhverja svar og túlka það svar í konteksti við spurninguna mína. Fyrstu útfærslur á þessu voru með svona Remote Procedure Calls, RPC, og þetta var þannig á 9. áratugnum. Og þá var þetta pretty much þannig að ég var með kerfi einhvers staðar og ég vildi kalla á bókstaflega eitthvað fall í því kerfi og ég hjúpaði það fall einhvern veginn að kalla því það, sendið yfir og fékk tilbaka svarið. Síðan var þetta betur skilgreint í CORBA, Common Object Request Broker Architecture, sem að var svona stórt og mikið dæmið þarna í framhaldinu. Síðan í kringum aldamótin, þá var XML RPC sem er þess að þá RPC yfir XML, þannig að þá var þessu búið að staðla það hvernig við settum þessu köll saman í XML skeiti og síðan var það sendt yfir HTTP og svarið kom tilbaka í XML skeiti. Þetta var alveg fram á 2001. aldina, þannig hvernig mikið af þessu var notað og þá var líka mikil trend í því að setja upp svona service-oriented architecture. Það sem að við vorum, eða fólk var að byggja þjónustur, með það í huga að veita þjónustu. Þannig að ég setti upp einhvern hugbúnað og ég var með einhverja þjónustu sem var opinuð á net og svo gat einhver annar kallaði þessa þjónustu til að fá einhverja upplýsingar. Og þannig var svona búið til svona decentralized kerfi. En til þess að geta er einn búið til síðan svona stór kerfi sem að spana bara heilu enterprise-in og heilu ekki 100.000 línu á kóða, þá þurfum við einhvern veginn að geta skipulagt okkur og við þurfum að vita hvað erum að vera. Þannig að við þurfum einhverja lýsingu þjónustu eða einhverja leita þess að komast að því hverju þessi semantíka er hana. Og svo hvernig samskiptin eiga að fara fram. Og þetta var skilgreint í WAFSDL sem er Web Service Description Language sem að tók þá þetta sem að XML RPC var búið að gera í XML og byggði ofan á því og bjó til staðlaða útfærslu. Og þarna var þá staðlað hvernig ætti að vinna með týpur og þá bæði einfaldar eins og strengi og tölur og líka svona komplex týpur, flóknar týpur eins og í klasa og svoleiðis. Og hvernig við skilgreinum aðgerðir, hvernig við skilgreinum inntaki aðgerðirnar og úttaka þeirra. Og síðan hvernig ætti að kalla á þjónustuna. Þannig að þjónustan getur einhvern veginn
broadcasta frá sér hérna eða sem, ég get einhvern veginn sótt á einhvern endapunkt þjónustuna, fengi tilbaka skilgreininguna yfir í raun alla möguleika þjónustunar, bæði alla típur sem hún vinnur með og öll inntök, úttök og allar aðgerðir. Þannig ég fekk bara alla heimsmyndina af öllum þjónustum í gegnum þetta Waffest.jl. Og þetta Waffest.jl getur síðan fyrir stóra þjónustur orðið alveg gífurlega stórt, alveg 2000 lína af XML-i sem skilgreina bara allar aðgerðir. Og þá er það þannig að maður, ef maður er að vinna með þetta, þegar maður er að vinna með þetta, en það notaði í dag, en minna, að þá beindi maður einhverju tóli á þennan endapunkt, tólið sótti þessa skilgreiningarskjöl fyrir verðþjónustuna og autogeneratorið síðan gommu og kóða fyrir þetta sem síðan maður notaði í verkefninu. Þannig maður fékk bara einhvern klasa, autogeneratorið sem veitti manni allar aðgerðirnar í sínu máli. Þannig að þú varst að nota þetta í .net, þá kannastu kallað í þjónustu sem var skrifið í Java og fékkst í raun bara eins og þetta væri eitthvað í standard library-inu, bara inn í þínu verkefni. Þannig að það skipti ekki máli hvort þú værir C-Sharp, Java eða eitthvað annað umhverfi. Þú kannast kallað í önnur umhverfi sem að voru með stuðning við þetta. Og hérna er dæmi um svona skjal sem er skilgreinir eina eitt fall eða eitt operation hérna og síðan er hérna service name, port, binding og svo er binding einhverstaður hérna. Þannig að þetta er í raun ekki hanna til þess að vera neitt sérstaklega læsilegt af fólki af því að þetta bara vex og er rosalega svona verbose. Síðan hélt þetta fram í SOAP sem er protokoll til þess að skiptast á skipulum gögnum í útfærslum og vefþjónustum og þá er þetta að taka þessar Waffest.jl pælingar og gera þetta þannig að þú varst bara með einn endapunkt og svo póstaður öllu því sem þú ætlaðir að gera á þennan endapunkt en það var bara ein slóð sem að tók við öllu og þar að bakvið var síðan þjónusta sem að vann úr beiðninniðinni og kerði þessum keraþyrti og skilaði þið svarinu. Og þarna var svona verið síðan búið að endur útfæra margt af því sem að HTTP stiður, eins og til dæmis statuskóða og headera og svo framvegis. Þannig að þetta var svolítið svona eins og að vera með HTTP skilgreint í XML yfir HTTP. Og þetta stóð sérst upprunalega fyrir Simple Object Access Protocol, en það er ekki simple og þessu var hætt þegar að W3C tók yfir þetta. Og sérst, þessi SOAP skilaboð eru sérst sett inn í einhvern umslag sem inni heldur einhvern haus og síðan eitthvað body. Þannig að við fáum hérna eitthvað til að senda þennan streng, þá þurfum við að setja hann inn í allt þetta hérna umhverfi og senda hann síðan áfram og svo er þetta umslag opnað og svörurinn eða viðtakandi tekur við því og fær upplýsingar um það hvað var að gerast. Út af því að þetta er, það vantar enda skilgreiningar hérna á þessu M namespace, en út af því að þetta er XML, þá þarf alltaf að vera þessi namespace hérna sem koma svo hérna fyrir framan. Og þetta er, já, þetta er gott í sín brúks en þetta er rosalega verbose. Og hérna dæmi við með einhverjar þjónustu sem myndi leggja saman tvær tölur og þá eru við hérna með kall í þessa þjónustu og þá er þessi hérna þjónusta skilgreind hérna og parametrarnir, þeir koma inn hérna og síðan er svarið síðan á einhvern annan hátt. Og síðan svona undir lokin á þessu, eða ekkert undir lokin, bara í framhaldi þessu og það sem er núna svona í gangi hjá Microsoft, þó ég sé búin að vera það lengi frá þeim því umhverju að ég veit ekki nákvæmlega hvert er stefni núna, en þá var farið yfir í að taka þessu einu skrifu lengra með því að skilgreina Windows Communication Foundation eða WAFCF og það er satt bara enn starra keyslu umhverfi fullt af tólum, fullt af hjálpartækjum og API-um til að útbúa svona service hérna oriented architecture forrit og er mikið notað í .NET og er
held ég ennþá í dag alveg frekar mikið nota. Sérstaklega í svona enterprise umhverfum eins og við farið að vinna í einhverju svona stórum fyrirtæki sem eru búin að vera lengi við og þá þetta rosa mikið lenskan. En tengt þessu þá voru talað um tvo hluti svona, þegar maður er að byggja upp kerfi og annað er að er monolith og það er þegar við búum til eitthvað kerfi sem inniheldur í raun alla virkunin okkar í einu projekti. Það er bara það er öllu kúpla saman. Ég með innskráninguna, ég með viðmótið, eða sem búa til UI-ið, ég með business logíkina og þetta er allt pakkað þarna saman í eitt kerfi. Og svo við held ég þessu sem bara einu stóru kerfi, 2000 lína af kóða og svo get ég lent í því að ég vill einhvern veginn kúpla einhvern part af þessu frá kerfinu að þá er hann svo tightly coupled við allt hitt að það verður mjög óþægilegt eða bara ómögulegt og til þess að svona stemma stigu við þessu þá er annað hugtak sem þá microservices sem svona nýleg túlkun á þessari SOA-pælingu og það þá andstæðan við monolith það í staðan fyrir að vera með eitt kerfi sem inniheldur allt dótið mitt í einum stórum pakka þá skipti ég forritinu upp í lauslega tengda hluta þannig að ég tek innskráningakerfið og ég færi það bara það bara sér project sem keringstar og ég tek eitthvað sem að sjá pantarinnar mínar ég setja í annan eitthvað sem að sjá að senda pantarinnar eitthvað annað þannig að þá get ég svona púsla saman því hverju ég þarf að nota en þetta er rosalega góð hugmynd svona á blaði og hérna þegar maður ræðir þetta en það krefst afskalulega mikils aga og skipulegs í útfærslu af því að þá erum við raun að fara úr því að vera með eitthvað svona þessi monolithic arkitektur að vera með allt saman í einu projekti yfir í það að vera með n project fyrir n virkniparta sem ég þarf til að láta forrið mitt keyra og þetta svona var mjög hæpað hérna koncept fyrir svona fimm árum og er svona, það er alltaf þarna maður heyrir þetta stundum að fólk er að segja hérna já, ég er að endurskilgreina eða ég er að endurskrifa umhverju mitt sem með microservices og það er alltaf bara gott speed en síðan að við fyrir að skoða svona þær útfærslu þá útfærslu af ekki útfærslu, þá hugmyndafræði sem við ætlum að nota við að skrifa vestinustur, þá ætlum við að rifja þessu upp hérna HTTP aðferðinir okkar en það er þessi sem við notum langmest, GET sem byður útgáfa tilgreindri auðlind og er langmest að nota mest nota aðferðin, þetta sem við skrifum oftast erum með hérna, router.get, app.get þeir eru að skilgreina einhver endapunkta í Express síðan erum við með HEAD sem að gáða okkur bara hausana og við erum með POST sem við erum að nota þegar við erum að senda eitthvað ákveðið og við ætlum að búa til eitthvað nýtt, við ætlum að búa til nýja notanda, við ætlum að búa til einhverja nýja einingu einhverstaðar. Síðan erum við með PUT og það hefur við ekki nota neitt, en það er að við erum búin að búa til einhverja einingu og við vitum að einhverja einingu einhverstaðar og við ætlum að uppfæra hana, þannig við erum búin að búa til grein og við ætlum að uppfæra nafnið á greininni, þá getum við og hérna innihaldinnar, þá getum við pútað, þá getum við sett og hérna uppfært það sem er á einhverju auðlind þar. Síðan getum við beðið að fjarlæga eitthvað, þá getum við nota delete aðgerðina og patch ef við viljum uppfæra aðeins hluta, þannig að við erum þessa grein, við viljum bara uppfæra meinmálið eða bara uppfæra titilinn eða bara uppfæra höfundinn eða eitthvað, þá getum við patchað með því að senda þá bara þann hluta sem á að breyta og öllu hínu haldið óbreyttu. Síðan einhver svona aðrar aðgerði hérna. En tengt þessum aðgerðum þá eru tvö hugtök. Annað er öryggi aðgerða. Og aðgerði sagði örygg ef að ég get kallað í hérna og ég get verið sagt, vissum að hún eigi ekki að breyta neittni stöðu í kerfinu. Þannig að við það að sækja eitthvað, við það að sækja fórsíða einhverjum vef, þá er ég ekki að fara að breyta neitt með stöðu. Ég geti hugsanlega valdið einhverjum svona hliðverkunum eins og ég sé trakkaður eða það sé lokkað ég heimsótti vefsíðuna einhverjum en ég ætti ekki að vera að gera neina breytingu. Þannig að ég ætti að geta gert þessa aðgerð eins oft og ég vil án þess að
eitthvað snemt, eða þú veist, eitthvað gerist. En síðan eins og fyrir aðrar aðgerðir, eins og post og put, þá munur það eru breyta einhverju stöðu á verðþjóninum. Þannig að ég mun láta eitthvað gerast, ég mun láta eitthvað vera til, ég mun láta eitthvað uppfarast, þannig að ég breyta einhverju stöðu þannig að baka. Og síðan er hitt er item potency, sem er það, það er aðgerðið sem að ég get kallað í ensinnum og í raun það er það sama á kallið hana einu sinni. Út af því að ef ég byggðum að láta eyða einhverju fæslu nummer eitt og ég byggðum að láta eyða fæslu nummer eitt í fyrsta skiptið þá er hann eitt og ef ég byggðum það í annars skiptið þá er hann ekki lengur til þannig að það ætti ekki að gera neitt, það búið að framkvæma aðgerðina og þó ég kallið það ensinnum þá gerist ekkert neitt meira. Þær eru í raun bara, það er alltaf sama staðan eftir aðgerðina. En síðan eru aðgerðir sem eru ekki idempotent, eins og til dæmis post, ef ég posta sömu upplýsingunum aftur og aftur og aftur, þá gæti ég verið að búa til í raun enn nýjar einingar fyrir enn köll. Og það er ekki, oftast ekki það sem við viljum. Þannig að þá er það til dæmis ástæðan fyrir því að við notum ekki get til þess að búa til nýja grein. Af því að þá ef ég myndi get eitthvað, þá myndi það framkvæma eitthvað sem að myndi gera þetta. Og síðan eru get og head líka idempotent út af því að HTTP er stöðulaust en það á ekki að vera geyma neinar upplýsingar á milli kalla. Þannig að ég kalla einu sinni í einhverja forsíðu eða einhverja endapunkt í vefþjónustu, þá á það að skila mér alltaf því sama þó svo að einhver staða getur alltaf breyst á milli fyrsta kalls og ekta kalls. En almennt getum við kallað í þetta eins og ofta við viljum. Og síðan höfum við stöðukóðuna og það eru þessi svör sem við fáum þegar við framkvæmum einhver aðgerð og það er bæði tala og svo einhver texti og það voru þessir fimm flokkar sem eru skilgreindir og þeir sem við ætlum að skoða núna er þess að segja 200 flokkur þar sem eitthvað gerðist, það gerðist eitthvað successfully og síðan ef eitthvað vill að gerist sem er 400 sem er eitthvað sem gerist hjá client sem tjá mér ef ég er að framkvæma eitthvað á móti einhverju server og svo 500 villu sem ég kasta sem server ef eitthvað gerist við einhverju requesti frá einhverjum client. Og 200 kóðarnir eru almennt þarna þessi 200 ok sem við höfum verið að nota mest og við þurfum í raun ekkert að gera þess að við þurfum að nota express, við segjum bara resend eða resender og það skilur bara 200 ok. En síðan þegar við förum núna að búa til einhverja hluti í, sem svari við einhverjum beiðnum þá viljum við ekki lengur segja þá viljum við vera nákvæmari en að segja bara ok, þá viljum við segja eitthvað var búið til, þannig að þá segjum við 201 created ef einhver postar á einhver og beður einhverjum að búa til einhver einhver. Eða ef við ætlum að framkvæma einhverja aðgerð sem að tekur einhver tíma, þá getum við svarað með 202 accepted. Sett, já, ég tók við því sem þú baðst mig en ég svaraði þér áður en að ég líkur, þannig að á einhverjum öðrum tímapunkti mun þetta klárast. Og síðan ef ég eyði til dæmis einingu, þá gæti ég svarað með 204 no content út af því að ég get ekki lengur byrtir neina einingu út af því að henni var eitt í svari við beiðniðinni, þannig að þá getum við gefið til kynna að þetta hafi átt sér stað. Þannig að þá getum við bransað út úr þessum 200 yfir í þessar fjórar mismunandi kóða til þess að svara. Og síðan fyrir 300 þá er það nú aðalega hérna ef við ætlum að benda einhverjum að fara eitthvað annað, þess að move permanently, þá sendum við 301 og svo þegar við fyrir að nota CAS, þá getum við sendt 304 not modified, sem segir þá það sem þú baðst hefur ekki breyst, þannig að þú þarft ekki að sækja það aftur. Útgáfan sem að þú átt hjá þér er ennþá svo nýjasta. Síðan eru 400 kóðnir, þeir sem sagt eiga við það að ég sem client gerði eitthvað vitlaust við það að kalla í verðþjónustu og þá er 400 bad request, svona það sem mann grípur yfirleitt til að þú sendir mér einhver gögn og gögnin passa ekki við það sem að þarf til þess að framkvæma það sem að á að gera. Þú baðst um að búa til einhver gögn eða búa til eitthvað nýja einingu og svo eining þarf titil og meginmann. Þú gafst mér korrupt, þannig að þú farið þau baka
bad request. Síðan 401 unauthorized, ef að það hefur verið að byggja um eitthvað sem að krefst auðkenningar og ég gaf ekki upp auðkenningu. Og svo 403 forbidden, ef ég gaf upp auðkenningu en ég hef ekki aðgang að efninu út frá mínu auðkenni. Og síðan 404 not found, að hérna, það er þetta sem við þekkjum vel. Ég baði um eitthvað það er ekki til. Og svo það sem hefur nýlega komið hérna, skilgreint 451, ef einhver hefur beðið mig um að fjarlægja eitthvað út af einhverju takedown notice eða eitthvað, ég var að hýsa eitthvað og það er einhver stjórnvöld vilja það ekki, þá er þetta svara með þessum header kóða. Síðan eru 500 kóðar og það er þetta þegar það kemur villa hjá serverinum og þá er almenna villan, þess að þessi internal server error, það er status kóðin sem gerist ef við erum að keyra express þjón og við lendum í einhverju villu og við höfum ekki skilgreint neina villu með hendlun, þá fáum við bara 500 villu. Segjum getum við skilgreint 501 not implemented. Eitthvað mun verða hérna einhverjum tímapunkti, en það er ekki ennþá komið til, en hérna, ég svara fyrir það. Service unavailable. Þetta getum við lent í ef að við erum með einhvern webþjón sem er undir mikilli traffic og nær ekki að svara fyrirspurnum, þannig að þá hættir webþjóndin að reyna að svara og lokar bara á alla kleta sem reyna tengjast og segir 503 service unavailable, bara þess að kapna ekki enn frekar. Og já, en sérst, með þessum tólum, HTTP, aðgerðum og stöðukóðum getum við útfært svona rest þjónustur. En rest stendur fyrir Representational State Transfer og var skilgreint af Roy Fielding árið 2000 og þetta er svona arkitekturastíl, þetta er svona meira svona filosófía en einhverjar harðar reglur það hvernig við erum að skrifa eitthvað. Og það hugsa sérst þessar einingar sem við erum með, einhverjar hluti sem við erum að búa til og möndla með, samskipti síðan á milli þess hvernig við svona, milli clients og service og takmarkari þar á til að láta kerfin virka. Og það eru skilgreinda sérst sex takmarkanir og þær eru að það er eitthvað samræmt viðmót sem við sjáum eftir sem aðskilur sér client og server. Þannig að við höfum þetta sama og í HTTP. Það er einhver client og það er einhver server og þau eru þessi samskipti. Og það er rest þjónustur eru stöðulausar, þannig að það eru engar stöður geymdar á milli beina. Það eru cacheable, þannig að ég sem client geri eitthvað request og ég fæ til baka eitthvað svar og ég get þá samkvæmt einhverju reglum kassað það svar. Þannig að ég get geymt það svar hjá mér, þannig að ég þarf ekki alltaf að vera framkvæma beiðnina aftur og aftur þegar ég á einhver gögn til staðar. Og þá get ég yfirleitt einhvern veginn skilgreint hversu fersk þessi gögn eru. Síðan er þetta lagskipt kerfi, þannig að ég sem client biðum að tengjast einhverjum server og ég tengist einhverjum server eða hugsanlega einhverjum millilið og það skiptir mig ekki máli. Milliliðurinn getur setið á milli mín og milli einhver servers og það getur verið fleiri en einn milliliður, þannig að það getur verið svona kassing lög á milli eða það getur verið svona proxy þjónar á milli, bæði þessi proxy þjónar sem eru frá mér og frá servernum og þá frá mér þau eru kallað proxy. Það var hérna oft á tíðum fyrir mörgum árum, þá var allir með sér svo hérna ef að HI var með fullt af tengingum sem voru að fara til heim og einhver var að sækja cnn.com og einhver var að sækja mbl.is. Af hverju þarf að vera að sækja cnn.com fyrir alla sem gera það á einhverju ákveðnu tímabili? Geti ekki bara gert það við fyrstu, geymt útgáfuna því og geymt hann hugsanlega í 5 mínútur eða eitthvað. Þannig að ef einhver annar á næstu 5 mínútur biður CNN, þá þarf ekki að fara alla leið út í heim, heldur er bara hægt að nota það sem er geymt hér. En það var þá aðalega með að internet sambandið við umheiminum var kannski verra en það er í dag hérna í Íslandi. En þetta hefur líka svona óþægilega byproduct ef að vefþjónur eða sett vefurinn sem við vera kalli í útfærir ekki rétt headera í HTTP, segir til dæmis ekki hér er að senda þig gögn núna, þú ættir alls ekki að kassa þessi gögn. Af því að það gerðist hérna í einhverju proxy þjónum á einhverju tímabili þegar webbankar voru komið upp eða netbankar, að ég sótti yfirlitið mitt,
svo kom einhver annar og svo átti yfirliti sitt og þá fekk hann allir yfirliti mitt af því að þá að það veri kassað í einhverjum proxy þjón og það er augljóslega ekki það sem enginn vill og hérna og það svona sem betur fyrr ekki lengur svona proxy þjónar eins og var hérna í gamla daga út um allt og svo þetta setja svona reverse proxy sem þá þegar að ég sem einhver server veit að það að fara að koma mikið til mín þá ég með eitthvað application og ég get kassað það í einhverju millilagi sem stendur fyrir framan en við munum sjá það eins þegar við skoðum hvernig við getum sett upp svona server og svona, svona reverse proxy og svona load balancer og þannig og síðan er þessi krafa að kóði eftir þörfum þannig að server getur sent einhvern kóða til clientsins til þess að svona enhansa, til þess að auka virkni clientsins og síðan sjötta er þetta samræmda viðmót og það er svona grunnurinn að þessari hönnun á restþjónustu er það að við getum verið með einhvern client og við getum verið með einhvern server og ég sem client, ég þarf ekki að vita allt server þannig að þetta er alveg hinum enda á spektruminu við þetta Waffest JL og það sem ég fékk til mín alla heimsmyndina, ég fékk alla skilgreiningu á öllum endapunktum, öllum hérna öllum inntaki, úttaki, öllum típum og ef eitthvað þarf að uppfærast þá þarf ég að uppfæra þessa heimsmynd mína en í rest er það alveg hins einn að serverin getur bætt við sig og vaxið og bætt við nýjum þjónustum og mér sem client þá ekki skipta með neinum máli ég á bara að geta kallað í þjónustuna og ég kemst þannig einhvern veginn áfram í gegnum það sem hérna, serverin býður upp á og fyrir þetta samræma viðmót, þá þurfum við einhvern veginn að geta auðkennt auðlindir og þá getum við beðið einhverja ákveðna auðlind. Ég get beðið nákvæmlega grein númer 1 með titil þetta eða eitthvað svoleiðis og svo fæ ég einhverja framsetningu á greininni sjálfri, á auðlindinni. Þannig að ef við myndum beðið einhvern notanda, þá fæ ég ekki nákvæmlega allar upplýsingar á notandan sem eru geymdar í kerfinu. Þetta fæ ég einhverja framsetningu í einhverju formati og formatið er ekki skilgreint í rest þannig að það geti verið í þá JSON hlut sem inniheldur skilgreiningar notandanum sem er bara notandanafnið og netfangi eftir þó svo notandinn sjálfur í heildsinni í kerfinu sé með miklu fleiri upplýsingar og síðan eigum við að fá sjálflýsandi skilaboð þannig að við eigum að geta við það að fá eitthvað svar frá einhverjum server þá eigum við að geta haldið áfram við höfum að geta komið staði ef við gerum einhverja villu við höfum að geta komið staði ef við getum farið eitthvað lengra eða eitthvað meira í boði þannig við höfum að geta serverinn að geta leitt okkur áfram og síðan þess að ég sem client þegar ég búin að fá þessa framsetningu á einhverju auðlind frá serverinnum þá ætti ég að geta breytt henni og sent henni tilbaka til serverins og serverinn þá uppfært raun auðlindina og þá get ég sem sagt breytt netfanginu á þessum notanda, sent það tilbaka og ég get uppfært notandan í grunnkerfinu án þess að vita nákvæmlega allt um það hvernig notandinn geymdur eða nákvæmlega allar hérna öll property á honum eða allar öll gögn á honum. Það er bara því ég fekk eitt representation í þessari auðlind, þá get ég breytt henni og sent það tilbaka. Og síðan að lokum er það HTOS eða Hypermedia is the engine of application state sem er svona heilagi kallegurinn í að útfæra restþjónustu og það er þetta að ef að ég sem client fæ slóð hjá þér á einhvern server þá er það nægjanlegt fyrir mig þannig á ég geta rakið mig áfram og ég á að geta komist að öllu serverinn og allt sem hann býður upp á og þetta er þarna alveg nákvæmlega skjön við Waffest JL. Og þetta notar sett hypermedia eða hyperlinks eða bara tengla til þess að fá frekari upplýsingar og breyta stöðum. Og þetta er svona einhver leiti skilgreint, það hefur reynt að marga hátt hérna í hypertext application language staðlar þetta einhver leiti hvernig við komum með þessum upplýsingum til skila. Þannig að þá get ég sagt hérna ég bað eitthvað og ég bað þetta, þess að hérna slóð og eitthvað sem er tengt þessu er ef þetta er bara eitthvað partur af skjali að ég fæ skjalið hérna einhverstaðar ofan og svo fæ ég raun slóðina, þetta er skjalið sjálft, höfundur þess er þessi hér. En
vefurinn er sem sagt útfærður sem útfærður sem rest arkitektúr og Fielding, Roy Fielding er einn af aðalhöfundum HTTP og HTTP skilgreinir en aðferð til þess að uppfylla alla þessa hluti sem að rest biður um og við notum sem sagt URI eða URL fyrir auðlindin okkar, það eru nafnorðin í kerfinu okkar, hvaða hluti erum við að vinna með og content types fyrir framsetningu, þannig að ef ég byðum einhverja auðlind, þá fæ ég content types sem segir þetta er JSON eða þetta er HTML eða þetta er texti eða eitthvað, þetta er JPEG mynd og ég fæ hann tilbaka og ég nýti það til að sjá auðlindina eða notana. Og síðan notum við HTTP aðgerði til að tilgreina hvað við ætlum að gera. Ég ætla að getta einhverja auðlind, ég ætla að posta á einhverja auðlind einhverju til þess að síðan að breyta henni eða bæta henni eða gera eitthvað við hana. Og þetta svona virkar mjög vel, en þetta er aftur mjög svona filosófist. Og það sem að rest skilgreina ekki neina útfærslu, það er ekkert handritaði, svona útfærir eru rest þjónustu. Það er að gera það á marga mismunandi vegu og svo getur við bara borið það saman við þessar takmarkanir og tjekka við, já, ég er með lagskipt kerfi, já, ég er með hérna, client server, já, ég er með, hérna, með samanlagt viðmót, en nei, ég er ekki með þetta HTTPS, það er erfitt að útfæra. Og þá hérna, getur við sagt þetta í restþjónusta og síðan er þetta með hvað notum við. Erum við að nota XML eða JSON. Í byrjun voru vefþjónustur allar í XML en núna er JSON langmest notað bæði sem gögnir sem við fáum frá servernum og sem gögnir sem við sendum síðan tilbaka til serversins. En út af því hvað þetta er svona filosófist og ekki beitt augum, þá er oft talað að vefþjónustur sé restful ekki rest af því leiti að hún reynir að lifa svona live up to the spirit of it, en ekki svona actual uppfylla allt. Þannig að þá notum við JSON, við notum HTTP aðgerðir og stöðukóða, en látum hitt svona liggja milli hluta. Af því að þetta korrétta rest er mjög flókið. Og fólk var mjög fljótt að hoppa yfir á þessa rest, hérna, lest, út af því að það var að koma úr þessum heimi þar sem að var verið að vinna með þessi risastóru XML skjöl, þar sem að var allt mjög skilgreint og allt mjög flókið og mjög svona erfitt að hreyfa sig. Þannig að þetta er svo meðan margt annað. Við gerum bara okkar besta og útfærum þjónustu sem er þægilegt að nota bæði fyrir okkur og fyrir aðra forritara. Af því að síðan eru fleiri gallar við rest. Það er þetta. Ég geti haft aðra skoðun á hvernig rest er á móti einhverjum öðrum forritara sem hefur hérna útfært rest þjónustur og það er þetta hvað er restful og svo lítið af stöðlum tólum svo ég þurfi ekki að vera með alveg gommu að þeim, þá er alveg gott að hafa einhver svona go to tól, það sem ég get bara sagt ok, ég er að byrja að gera þetta og ég vil bara búið til þjónustur, hérna eru tólin, hérna eru leiðinnar, það er ekkert svoleiðis, þetta er bara svona fullt af svona hugmyndum. Og svo er HTTP líka takmarkað, við höfum ekki stöðu kóða fyrir allt eða aðgerðir fyrir allt sem við myndum vilja gera, þannig að þetta er innfalt í byrjun, en um leið að við viljum fara að gera einhverja flóknar hluti, þá brotnar þetta svolítið niður. Og síðan erum við ofta að gera mörg köll, þannig að ég þarf að byrja eitt kall til þess að fá greinina, svo segi ég, hey, þessi grein á höfund, ég þarf að sækja höfundin, hey, þessi grein á flokk, ég þarf að sækja flokkin, hey, þessi grein á tengdar greinar, ég þarf að sækja tengdar greinar. Þannig að við endum að gera sex köll bara til að fá einhverja eina grein og svo fáum við hugsanlega líka alltaf mikið upplýsingum, þannig að ég fæ hérna fyrir flokkin sem greinin í fæ ég hvað er auðkennið á henni, hvað er flokkurinn, hvenær var hann búinn til, hvað er marga greinar í honum, en ég þarf bara nafnið á honum, þannig að þá verður þetta svolítið svona, við endum með mjög mikið af efni þegar við ætlum bara að byrta nokkuð prósent af því. En síðan eru þó nokkuð tól sem eru við getum notað, bæði curl sem við höfum séð aðeins, en síðan GUI tól fyrir svona HTTP fyrirspurni sem heitir Postman og síðan JSON formatter sem er extension fyrir Chrome sem gerir svona þegar við fáum JSON sem svar, þá fáum við ekki bara sem einhver texta á skjánum, heldur formatter að fyrir okkur og gera svona aðeins meira næs að nota það. En svo getum við skoðað dæmi
tvær þjónustur. Fyrsta hérna GitHub vefþjónustan. Þá sjáum við hérna að ég fer inn á api.github.com og ég fæ hérna fæ tilbaka frá svörunum bara fullt af einhverjum slóðum. En þannig í raun, ég veit ekkert hvað í gangi hérna. Ég veit skjölun ekkert meira en bara þetta þegar ég byrja. En ég geti séð hérna að það eitthvað sem ég geti skoðað og hérna sem kikkaði inn þessi JSON formatter plugin. Þannig í staðinn fyrir að sjá þetta svona, þá sé ég þetta svona og svo ef þetta flóknara, ef þetta fylki og eitthvað svona þá geti ég frekar hérna átti það. Þannig að ég get farið hérna og ég get séð emojis og þetta þá emojiðin sem að GitHub býður upp á. Þannig að þá sé ég hérna Kanu er hérna þetta emoji og þá get ég séð að það þessi mynd hérna, þannig að þetta leiði mig áfram. Þannig að ef ég verið að byggja þjónustu sem þetta geta birt alla emojiða sem að GitHub býður upp á, þá get ég bent forritinu mínu á þessa slóð og fengi þarna lista af öllum þessum emojiðum með slóðum í myndraðum. Og fyrir eitthvað hérna, ég get fundið fyrir eitthvað ákveði repo, ég get fundið fyrir eitthvað ákveði organization. Þannig hérna verið að gera þetta hérna, er svona dæmi það hvernig þetta setja svona breytur hérna inn í. Þannig ég get gert hér, ég get gert vefforritun og þá fæ ég í raun fyrir mitt repo, fæ ég upplýsingur um það. Þannig þá fæ ég repos fyrir vefforritun sem þá hérna. Þannig þá sjáum við þau eru hérna, public members og svo framvegis. En síðan önnur þjónusta, skoðum hana í gegnum Postman. Postman er bara forrit sem við sækjum og setjum upp og það leifir okkur sem sagt, lokum hérna þessu. Það leifir okkur hérna að fara á api.github.com. Ég fæ þetta saman tilbaka nema núna hef ég hérna möguleika á því að breyta. Nú ætla ég ekki að gera get request, heldur ætla ég að gera put eða patch eða delete eða options eða eitthvað til þess að þannig ég getur framkvæmt öðruvísi HTTP aðgerðir á einfaldan máta. En önnur þjónusta er hérna wordpress.org/wp.json. Þannig að þetta eru í WordPress sem eru svona komið með útgáfi 4.6 held ég að WordPress, einhvern tímann í fyrra eða hitti fyrra, að þá er þetta nálgast fyrir WordPress install, bara sem ég setti upp í þessu hérna, þá fylgir með bara rest þjónusta ofan á allt sem er í bóði því WordPress installi. Það er bæði til góðs og ekki til góðs, út af því að við erum að expósa svona gögg sem við ætlum ekki að expósa. Og hérna sjáum við í raun, ég stakka þetta svona. Nei. Ok. Þannig að hérna fæ ég sett hérna route, þannig að ég get farið hérna á rótina. Ég get gert get fyrirspurn á henni. Ég get ekki sett neinn argument og þetta er linkurinn í það. Þannig þetta er linkurinn sem ég var að kalla í hérna. Svo get ég kallað í oembed 1.0. Það get ég gert get fyrirspurn. Svo förum við hérna niður, sjáum fleiri endpoints, org, data exporter, data erase. Þetta er nýtt í WordPress, núna getur við raun fyrir GDPR, farið og byðið með gögnin úr WordPress instalum, látið fjarlægði líka úr öllum WordPress instalum. Hérna er einhverja þjónustur og svo einhver tímpunkti fá eitthvað svona áhugavert eins og þannig að þetta er alveg mikið í bóði hérna. En það er allavega til hérna skástrík vaftfeir skástrík posts. Nei. Það sem ég get fengið að post nú sé ég bara hvað er með að vera hérna. Vaf-p, vaf-tveir, post. Þannig að það er engin post í gangi þarna. En ef við förum til að sjá eitthvað tvinna.is, vaf-p,
JSON skástrík vaff 2 hvað er vaff p vaff 2 post ég reyna að gera svá. Svona, post ok, það ekki tegna heldur en þarna getum við séð efni á vefjum en ég man ekki neitt þannig að tökum pásu í 10 mínútur